Ze zagar mazé niki zat táke, ze zagar mazé niki zon táke, hé zaga hénnar mazé bagó táke. Bagór matár mazé thak asé dé hénnan yar age Arkan Army e dase thár no fa. Dohón mair hár tohón thár fadde bagór matár mazé thak asé dé hénnan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boináin? Acá gorómor onora ze ze durot asó hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm, onorar dua borhote. Aijja onorar muntu beci óti beci kúci lage héndilla kessú hotá loire házir óiyum. Hás gorí Arkan state or bútore, Arkanor bútore zendilla niki Rohingyar freedom fighter ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army asé, hítara zibá niki commander asé, zibár nam niki Sheikh Burhan, híbe kessú hotá hoiyé dé hínore highlight goijjóm. Hás gorí acá gorómor onorar muntu pec gorim buli, onora cúruttu loi céc foijjonto saibá buli acá de ummid rakómor. Hás gorí aijja din tarík óilde 8 tarík, 6 mac, 2025. Tóile añára hotáre no baraire cúru gorí, onora monozuk di fúniba buli acá de ummid rakómor. Zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr commander zibá asé, spokesperson zibá hotá hoiyar zimmadar asé, Sheikh Burhan, ibáye ze hotágun hoiyé, hotá iín loi Rohingya koumor foran thánda óde héndilla kessú hotá hoiyé. Héçe bútore zendilla niki Rohingya koum ókkole acá de ummidore hárai féler, iánore no háraibólla buli ibáye ibár boyanot hoiyé. Ar zendilla niki ARSAr fodán zibá niki General Abu Ammar Jununi zibáre dóri félaiyé, ar dóri félai baade ar onora híballa buli dua goríbolla, ar híbaye ziín niki ki ókkol goijjé, nezam ókkol bañdí giyé, e nezam hín Arkan Rohingya Salvation Army zotodin basi táke totodin foijjonto táibo buli hoiyé. Yar fore ar zendilla niki hók zetodin no fa totodin foijjonto Arkanottú hítara bair no óibo buli hoiyére nizor koumore cántona diyé dé híyan beci bála lage. Yar fore zibá niki Sheikh Burhan asé, ibáye aró hoiyé dé Arkan Army zibá asé, híbaye zendilla niki Rohingya koumore nirjaton ókkol, zulum ókkol gorér, iínottú hámaka óti hámaka basaibólla de, ar hítarare Rohingya koum zendilla asé, hítarare safety security dibolla buli hoiyére, nizor hók nize loibolla buli hoiyére, hítara zetodin foijjonto basi asé, totodin foijjonto hítara fight gorí zaibo buli hoiyére, híbar boyanor mazé hoiyé dé hénnano bála lage. Yar fore aró Sheikh Burhan zibá asé, ibáye aró dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé nizor koumore cánti dibolla buli hoiyére. Ar báibor hotá fúniyóre fura koumottú cánti loon sa, ar fura koumottú support gorí soon sa. Kiyólla hoité óile nizor koumor bútore zodi freedom fighter zodi no táke dé óile honó koume de asé lati maribo baade añárar koumore honódin cánti no dibo. For example, hoité sailé, hítara zodi 10 mara dé óile añárattú eggúa maribolla óile ki táa foribó? Manúic táa foribó, añárattú manúic no táke dé óile añárar fit bát táibo, zendilla niki 1942 dóra añárar fit bái bái aiyér. Yar fore zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, onora soón, hítara zaga bozaga, zibá niki General Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire Bangladece atkai rakónor forolóti zedúkkun niki tara fight gorér, ar zedúkkun niki tara mehénnot ókkol gorér, ar hítara mehénnot zari raikké hítara fight gorar roiyé. Hítara de asé non stop, hítara de asé ki gorér, juab diyar roiyé. Kintu ekkán afsús, añárar koumoré ki, añárar koume zeddúr support gora forer eddúr no gorér dé, híyanolla buli acá gorí onora buzí faijjón buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.